Milline kange kaasi. Ma olen juba nii harjunud, et mul on kogu vahet üldse, mis kraadid siin. Palju sa seal tavaliselt oled? Jaa, ei tea. No tavaliselt kuskil talve lõpupoole juba mingisugune 10 minutit perimoodi sees, aga rahutanud. Ma vaatasin, et nii kena kostüüm, et endaga meeldib aega veeta. Vaatasin, et inimene läheb naudib, et vaatasin, et võtada üks läks välja. Kas jätab muusika ikka mängima? See on püha protsess. Absoluutselt, aga nautige. Väga vaba. Head päeva. Palju rahvast ja kõik on alati hea tujulised ja hästi toredad ja mis
tõesti, et üks teist tegelikult ei tea palju, et võib-olla, aga, aga ütleme ära, et hästi võrus, et siis hea soovid, mille lõbused. A lot of people come here, and everybody is very positive, and they got very, and very friendly, and it's really nice to be part of this community. These crazy people who like this activity. But I guess it's time to go for other actions today. It is still morning. Kohustused on kavala jooksul, et praegu on hommikud, ma ei saa siia nagu tervest päevaks jääda.